Цухура, Мяхӏячкъала. Ассаламу алейкум, ич гьаму вахтнан хайир ибшри радио хъипи-хъура, гьюрматлу юлдушар. Гьамус эфирри Дагъустан радиойин табасаран чӏални вуйи эхиримжи хабрар а. Студиян пультдихъ Минаханум Мамаева, микрофондихъ гьайир узу Хӏасамуддин Амиралиев вуза. Мяхӏячкъала шагьарин гьюкмари къанунсузди тикмиш гъапу тикилишар йифлар ал дагъбан кампания кӏебгъана. 2 йигъанин муддатна Мяхӏячкъала шагьарин сархӏад къанунсузди тикмиш дапӏнайи тикилишарикан туканар, кафе, хьулари канайи тикилишар алдагъну азад дапӏну кӏунду. Талги гъулан бага хьайи федеральн ряхкьин къанунсузди тикмиш дапӏнайи тикилиш алдабгъурай вахтна думу ляхнин зиин гюжчивал гъабхури Мяхӏячкъала шагьарин мэрин вазифир вахтнас тамам апӏурайи Мегьамед Сулеймановра дийигънайи. Гьацӏира думу объектдиинна гьаракатнинди Дагъустан Республикайин правительствойин председателин сарпи заместитель Рамазан Жафаров, Мяхӏячкъала шагьарин кӏвалин архитектор ва Советский райондин глава дуфнайи. Къанунсузди тикмиш дапӏнайи тикилишарин эсириз чипин хушнинди дурар алдагъуз 2 сутка жара дапӏна. Хъахадму къанунсуз тикилишарин эсириз вари документар хъайиси гьисаб дапӏну даргъурайи тикилишарин кьимат шагьарин мэррий антувбанди ву. Къин йигъан Мяхӏячкъалайи 4 варз диланзина къанунсуз тикилишар гьисабназ къадагъана. Июнь вазнин 16 йигъан Мяхӏячкъалайи «Иффи тувбан» акция кӏвале гъобхуну. Думу серенжем вари дюньяйин донорарин йигъахди алакьалу дапӏнайи вуйи. Ярхи йигъ дуствалин хьуларин улик инсанарикан иффи кьабул апӏуру машинди ляхин апӏури гъабхьуну. Думу йигъан варжна 80-ланзина дагъустанлуйири иффи тувнийи. Тешкилатчийри улхбарин ашкаршулайси, мужирин акцийир къахуб гьаму эхиримжисари гӏадатна ипна. Дидланра гъайри, иффи тувдарин сагъламвал, бедендин пчӏувал саб кьадар зашулу. Духтурарин фикринди, иффи тутрубдарикди донорар тевиган, донорар цӏибди азарлушулу, хъа акалат, рак гӏуьзриан иффи туврудар 20 процентдинди цӏибди азарлушулу. Мяхӏячкъала шагьарри самбойиан вари Урусатдин 16-пи ачух турнир кӏвале гъобхуну. Иван Ярыгиндин тӏюрна хъайи ДГПУ-йин спортдин дворецди самбойиан хьубра жари дюньяйин чемпион аки, СССР-ин спортдин лайикьлу мастер Гьюсейн Гьайбуллаевдин пешкешназ вуйи вари Урусатдин ачух турнир гъабхьуну. Му турнирин вари тӏан заан кӏакӏна сапира жари вуди 62 кило гъагъ айи Мяхӏячкъалайин ватандаш Мегьамед Ламазанов вуд учӏуну. Сапи бадали финалий Урусатдин лайикьлу тренерар Шамил Алиевдин ва Гьажимурад Булатовдин тербиячи, чахъди талитариз удучӏу Чечен Республикайин спортсмен Агьмад Мусаевдиз гъалиб хьуз гьич саб тики кьан мумкинвал гъиб тундай. Дуьзди гъапиш, Дагъустандин самбистарин хъуркьувалар юкьвар дицрударинси думу кьадар ахвадардар. Гьадихъди алакьалу вуди ихь республикайин копилкайи самбойиан къизилин медал хьуб му ахва хъуркьувал ву. Кьвеб къизилин медалар Краснодар крайин спортсменари ва са-саб къизилин медалар Пермь крайдиз ва Адыгейиз гъушнийи. Гьаму эхиримжи 2 гьафтайин арайи Мяхӏячкъалайин аэропортдиан самолётари ургуб терифназди 27 рейс гъапӏну. Хьадан манийгъар кӏергъну саб бицӏи вахтара дубшнадарша, жара уьлкириз, Урусатдин жуьреба-жуьре регионариз серий вуз гъягӏваз кӏунйи дагъустанлуйирин кьадар хайлин артух гъабхьуну. Ухьузи къапи кьадар рейсар аббинди ватандашвалин авиация чпин уликдин хъуркьуваларин хайлин улихьу тӏубчӏуну. Кӏвайин апӏураша, «Аэросервис» авиакомпанияйи чан ляхнихъ майдин вазни хъвеб гъинийи. Къин йигъаз 5000 кас думу компанияйин самолётариди жуьреба-жуьре пипӏариз гъитӏерхьуну. Инсанар самолётариди гъахру компанияйи чаз айи мумкинваларин 50 процент тамам апӏура. Ва дурари ихь уьлквейин кьибла ва кьалан терефариз рагьятвал гъадабгъуз кӏунйидар гъахурайиси дурари Турцияйизра рейсар апӏура. Турцияйин меркез Стамбул шагьриз Мяхӏячкъалайиан гьафтайи кьвебра жари тӏирхуз шулу. Ухкан гизафдариз агъуси, ухьу Мяхӏячкъала шагьарин ватандашари убхъурай 67 ухьуз кӏунйиси ужубдар. Гьадихъди алакьалу вуди 67 ва дидин кьадар зааббан бадали Миатли — Мяхӏячкъала 100-пи турба Мяхӏячкъалайиз зигура. Медланра гъайри, Мяхӏячкъалайин 67-йиз гьамус цӏийиди тикмиш апӏурай Тарнаирин шид марц апӏуру станцияйра ужублахъинди таъсир апӏиди. Думу станцияйи саб суткайин арайи 280 000 кубический метр шид марц апӏиди. Шид марц апӏуз цӏийиди тикмиш апӏурай объектдиз лигуз республикайин ЖКХ-йин ва тикилишчивалин министр Муса Мусаевдина гъушнийи ва йифиъин совещание гъобхинийи. Совещание ляхин апӏурайдарикан му объект шлупкьан ухди ляхни кипӏуб кӏун гъапӏнийи. Шид марц апӏуру станция ва шид цӏийиди зигурай турбийир гьаму йисан чуьлин вахтна ляхни кирчуз мумкинвал а. Чпин хиларинда гьазур гъапӏу чяхириз аламатнан география жигьят дёбхьнай статус тувбанди ву. Гьам циб къарар адаббан Метлеб, чи ахир гьясул апӀур ихь ватандашарин тереф гӀвб-хвеб ву. Гьаму жюреинди Францияри лахьин апӀура. ЦӀийи уьлчмейк какраи чи ахирарин эсириз думу гьясил апӀман бадали гьукуматдин терефнан саб жерге регьятвалар дурариз тувбанди ву. Сифтени-сифте дурар лицензия гъадав баккан, гьясил апӀурай ва гъапӀу сурсат гьисабав баккан азад апӀиди. Гьиланра гъайри, гъулари гьясил апӀурай чи ахир улихьдиси алкоголь вуди ва хъа къулан мяишатдин сурсат вуди гьисаб апӀиди. ЦӀийидин искъамина чи ахир гьясил апӀман зиин гюйсювал къулан мяишатдин министерствойи гъабхьиди. Ахиримжи хабрар тувну, кӀуду кӀунчӀа.